A zahtak huai thuzui u le nau a kuamah peuh. Johan a lian 21, a neu 15 panin ah 19na ciang lungngai khawm in ah hong zawn nuam ing. Topa Jesu sihna panin ah thawhkhit zawh a thumveina nungzuipite kiang kilang hi. Koi mun ah hiam cih leh Tiberias bual gei ci hi. Hih Galilee bual i leilu lam Tiberias a kici mun tengah Topa Jesu a thumveina hong kilang hi ci hi. Sihna pan a thawhkhit zawh ciangin ah tua munah nungzuipi a vek ua kim lo hi, sagih pha hi. Kua teng hiam cih leh Peter, Thomas, Nathanael, James, John le nungzui dang nih. Tua teng nga vek nga zan thapai a om laitak un ah bangmah man loin zingsang tung lungkiat a om laitak Topa Jesu amaute kiangah hong kilang in ah Topa Jesu mahmah in amaute pen zingan vak hi. Tua zingan a vak khit dikdek ciangin ah hih nungzui sagihte mai-ah Topa Jesu in ah Peter kiang dotna khat hong nei hi. Bang dotna ahi hiam cih leh, Simon aw, Peter aw, Simon Peter aw, hih a dang nungzui sagihte sangin kei nong it zaw hiam? Ci-in ah khatvei, nihvei, thumvei dong hi. Peter in zong, Topa aw, kong it lam na thei hi. Topa aw, kong it lam na thei hi, ci thumvei vivel dawng hi. Tua Topa Jesu in ah tua bangin ah Peter dawn khit sialsial in ah bang na gen kik hiam cih leh, ka tuunote na vak in, ka tuute na kem in, ka tuute an na vak in, ci-in ah thumvei vilvel a tuute a vak ding, a kem ding in ah. Hih munah i lungngaih dingin ah bang ngaihsun beh nuam lai i hi hiam cih leh, tua thu teng a piang khit ciangin ah Lai Siangtho simsuk suak in le hang, na khangno lai na kawng na gak a, na utna na pai hi. Na teek ciangin mi dang khat in ah na kawng gaksak ding a, na ut lohna mun hong paipih ding hi, ci. Topa Jesu a it phat uh Peter, a dangdangte sangin a it zaw Peter. Tua mah bangin ah Pasian nasem i cihte Topa Jesu a it phat uhte ahi hi. Pasian a dia kipiakhia i cihte pen Pasian a it phat uhte na hi hi. Ahi zongin ah mi khempeuh pen i khangno lai-in ah, i thahat lai-in ah Pasian nasep ding pen lau ding le haksa zong kituat lo, kithuak ngam, khualzin ngam, pau ngam, gel ngam, thatang hat ahih ciangin ah bangmah lau ding om khol lo in ah, thuak ding zong thuak, gen ding zong gen, a kihih ziahziah ngam ahi hi, Pasian nasem i cihte. Ahi zongin ah teek nung guai nungah natna satna le damlohna tuamtuamte a om ciangin ah hih Pasian a it mahmah kipiakhia Pasian nasemte zong pen nidang khangno lai zah in ah hong kipiakhia zo nawn lo thei hi. Hong lunglut nawn lo thei hi. A hanciam mahmah, thalawp mahmah Pasian nasemte zong pen kum tam khit ciangin ah nidang bang nawn lo thei hi. Hih zong tua bang hun ciangin ah hih tuni Topa Jesu kammal phawk kik ni. Tua in bang hiam cih leh, na teek nung, na guai nung, na hat loh ciang nawn in ah, na ut hi nawn lo in ah, na sep ding tavuan ahih manin ah sem in. Ut tawh kisai nawn lo hi. Na sep ding tavuan ahih manin ah sem in. Mi na kawng gaksak, na ut lohna mun hong paipih ding hi. A Lai Siangtho mun ah bel Peter bangci sih ding hiam ci a gen nopna hi ci. Ahi zongin ah tuni in ah i lungngaih dingin ah hih khangno lai-in ah kipiakhia, Pasian a it deuh a kipiakhia Pasian nasemte pen teek nung guai nung ah zong sep zawh nawn lo, bawl zawh nawn lo, uk nawn lo ciang nangawn in ah ei ut le ei deih hi nawn lo zongin ah kisam hi, sep ding hi ci. Peter in ah a teek ciangin ah ama ut ahi kei phial zongin ah Pasian Topa Jesu sawl mah bangin ah Pasian nasep pen ut tawh kisai nawn lo in ah sep ciatciat ding cih tavuan pen a phawk kiksaknate lungngai in ah ei zong tua bangin ah i tangval lai, i thahat lai, i sep zawh lai a dan in ah Pasian na i sep zawh nop ciangin zong ut hang, nop hang, nopsak hang hi lo zongin ah sep ding hi, bawl ding hi cihte tavuante phawk kik in ah i ut man, i sep nop man hong hi nawn lo in ah a kisam ahihna tawh Pasian na i sep theih ding zong tuni in ah i Lai Siangtho tungtawn in ah Pasian nasemte hong hanthawn nuam ing. Tua khit ciangin ah Hih Peter ah nungzui dangdangte sang le Topa Jesu it zaw deuh, it zaw deuh hi. Bang hangin it zaw hiam cih zong Lai Siangtho sungah a kicianin at tuan lo hi. Aman a it zaw cih bel man hi. A it zawk mah bangin ah nuntakna nong piakhia ngam, kong piakhia ding hi ci-in ah a kamciam masa pa lo ahi hi. Ahi zong hih zah Topa Jesu a it, ka nuntakna nong piakhia ning a ci pa pen, ken heksatna tuat tak ciangin ah thum vei vilvel ka thei kei hi, tua mipa ka thei kei hi, ka thei kei hi ci-in ah thum vei Topa Jesu na nial hi. Tua ciangin ah bangzah ta in Pasian it ing, nuntakna nangawn piakhia ngam a cite nangawn pen dong tuah haksatna tuak taktak le pen a nial vive i hi hi. Ahi zongin ah Peter in kiniamkhiat in ah, kisik kik in ah, i Topa Jesu i zot kik ding, tua pen Pasian nasemte i vaipuak lian mahmah khat ahi hi. Tua ciangin ah haksatna, gentheihna i tuah ciang Pasian zong thei keng, thei keng, thei keng ci-in ah Peter ah i nial hun hong tung ding hi. Hih zongin ah hihte hangin ah lungkia lo zongin ah kisik kik a, Topa Jesu kiang zuan kik in ah, ama na mah a sem tinten i suah theih in ah, mimal kim siat biakpa Pasian thupha hong pia ta hen.